Assalamu alaikum dostlar. Мына короче биз колон аузын ашып кетип табылыш. Ментос салайк деп турдук. Мына видеолорду көрсөтөт го, типа. Кичине саласың, атлат дейди го, типа. Сол көрүнүш деп атат. Сол канчалык рас экенин көрөйт деп турдук да, бирок мына досум мен типа айтат да, мынан астан лактырайык дейт да. Ким сала алат дейт да, анаңчы. Элдерден караганда ше кыйындап таса көрөйк. Ия, сүйүп таса көрөйк деп турган. Примерно 2 метр ма рас. Нереальный сияқты, но в принципе көруге болады деп ойлойм. Сейчас мен енді қыстырып қояйын телефонымды. Сол сіздерге көрінген. Атылғаны көрінген. Ну, уже надо кистем быть. А, да. Ох, ладно. В общем, кол на пачкасы бүткенче салам деп вәде беріп тұр енді. Е, саламасың, чортсың дей. Саламасың, чортсың. В общем, сала слых ты здесь? Чё за заварушка? Чё за заварушка? Прях ты слых. А? Э, сала мы, прях сала слых. Проверим, где. А? Сала иди. Полностью сал дерзик не водки. Атламы. Деп ойлап тұр енді. Давай полный салайық на. Алды алай чұқылап жүр мина. Спид анауын. Көшің. Әкеш бірақты. Бірақты аш. Жоқ, жоқ, тұрады. Бірақ бей тұрғық деп тұрғасы аш. Просто көресі, тексерек шына. Не болатын көреміз. А, бекс. Оқы. Әт, спиде алынан бар бұны. Жұмна, көрермендер өйтсер көрсер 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 мен болсам сал жүрер едім деген сияқты. Мүмкін емес екен, оказывается. Сол үшін бірақ салады қазір. Мы все так думаем. Е, салсыншы көрейік та. Е, салшы бірақ көрейік. Ё-моё. Йоо, сия біреу саламады ғой, йоо. Так, өзім өш пада мен жүрдің. Жоо, бірақ саласыз бұл. Мен саламайым, подавнаны. Подавна саламайым. Мәх, көрші ал. Мақ, көрші. Ега, бірақ саласыз ол. Эй! Сәлі, последний раз көрім мен. Последний раз көрім, да. Саламасын, саламадым, не? Последний раз көрім мен. Давай, давай.
Пока шанс ноль. Ay böyle. Ya ne lan Ümit, saldırır mı? Bol üstünde. Ergiş mi? Burada pilot na tağay ne bulad ekan? Göremiz lan. Ayam çıktı. Göremiz oldu mu? Kurik mi? Raz peken kurik. Kurik. Ha doğru mu? Rezi yekin şu kutu. Bisi yu altı. Jiti yu sigiz, toz. On. On bir, on iki tutuk ne? Міне 13 та. Еще біреу бар онда, 14 по руху. Тағы да бұрышты күлді алайық.